nitin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule voina kan zir hole tur chu iswa nun na chang ti ani dona Johanna bungru chang som thum pangana tin iswan an hnena ke hi nun na chang chu kani tu po ka hnena local chu aril acham top lawang ati a lal iswa hi nun na chang ani na chan chu khovel anun theina atana anun chu khovel tan apek wang ani lal pa min pek na hi avan ro pui em tira u lal iswa chuan tharawa kan nun theinan crossa thi khophia lin anun ape a ataksa chu kan nun theinan crossa khovel tan chin ralin a oma suala siamin a ani kha chu ataksa keima ni awanga ti hluma suala siama a na chuan kan sual na zong zong po ataksa a ti hlum le ti boralin a ta vek ani lalpa chu fakin ro se hei tak hi ani khovel ta na chang ani na chu lal iswa taksa chu a ei apyang tan nun na alo ni chi nun na chang ei ti zia chu pathian thu chu nun na a lo lalut fo chin ti na ani pathian thu chu rin na a kan nun na kan lo lak lu zel hian keima ni tan chu cha alo ni a chu chuan taksa ril ru le tharawa min ti shi selin min lo thak danglam chin ani kan tharau ril cham tan lal iswa chu chutak nun na chang alo ni zel bok ani kan tharau hi aril acham theiti kan sha im o kan tharau ril cham chu chutak pathian thu Krista thu chu kan fa fo afahan poimo tak em lal iswan tu po kanena local chu aril cham top lawang ati hian past tense thil ti to kalsan to soina amang lawa thil ti mek soina present tense local ti thu aman awangin kan ril acham apyangin lal iswa pathian thu chu kan tharau cho atan kan man apoimo ema anena cholatura kan kalfo apoimo ani tharau cho kan ei chat chuan chu chuan kan tharau mai nilavin kan ril ru lama po min siam puitling zel don alo ni chu nun na chang pathian thu tak lal iswa hi voina hian inun na atan lo mangla inuna pathian thu te chu iril tram na zona pianga lo lalut zella lalpa chuan lo chak deuh deuh zelang che lalpan athu mal so mo se